Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee nesa kũvika vau mwendonĩ ũsu wa saa 3:30, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo mũthenya w'onthe, mũno va ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ndongoi kuma kaunti itano kũkomana Mwingĩ Kitui kũneenanĩsya ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ. Mũndũ mũka kuma Juja Kiambu kũaa mwanae wa mwei ũmwe kwa kũmũũma na maeo ngingo na kĩthũi. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi kwenda silikalĩ ĩlekye mbesa sya kaunti. Na maovisaa ma ĩsalũ Ilovi kwambĩĩsya ũkunĩkĩli wa syĩko sya ũvuku kyathĩnĩ kya Kamba Festival. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ ũmanyĩthye, tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye no ũkanengelelye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Twambĩĩe na livoti ĩno. Ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ũaani wa kĩla ĩvinda mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River nũtonya kũkwatĩkana mĩtũkĩ ĩtina wa ndongoi na komitii sya ũsesei kuma kauntinĩ itano kũkomana mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ndongoi ii kuma Kitui, Tana River, Garissa, Tharaka Nithi na Meru nĩsyaneenanĩsya ĩũlũ wa nzĩa nzeo ya kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya Kitui na kaunti ila mũtũi. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma Mwingĩ. Solution to peace in this thing. Nĩ kĩkalo kya ũneenanĩsya mũuo kĩla kyatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, na kĩla kĩtongoeswe nĩ ĩkundi ya National Drought Management Authority, kana NDMA, yĩla yaĩte vamwe ndongoi sya ũsesei kauntinĩ ya Kitui, Tana River, Garissa, Tharaka Nithi o ũndũ ũmwe na Meru, vala County Commissioner wa kaunti ya Kitui, ĩla ya Tana River o ũndũ ũmwe na kaunti ya Garissa, katĩ wa ndongoi ingĩ maneenanĩsya kũmina nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe syĩũkũsĩĩwa katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na aĩmi kuma kauntinĩ ya Kitui. Kipchumba Ruto nĩ County Commissioner kauntinĩ ya Kitui ũla waweta vena walany'o wa kũĩkĩĩthya kana syĩko ii sya ũsangĩli nĩsyathela mũvakanĩ ũũ wa kaunti ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River. The security officers and administrators, they have come here to look for a sustainable way on how to maintain peace and security in an effective and efficient way, and long-lasting peace and security strategies, solutions, way forward, so that we make our people to be peaceful and have a tranquility in a very respective, organized way, traditionally, in accordance with the constitution and the law. That is our business today. This meeting is sponsored by NDMA, it is a government agency, and we have given firm instruction to the officers to take appropriate action in organizing our communities so that we don't lose life. They should not be in a very disorganized environment, and they'll be able to live in harmony, coexist, be it from Tana River, Meru, or Kitui, and Garissa. We'd like them to live in peace and harmony without any problem. They're all Kenyans, and we must protect them. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ David Kosgei, County Commissioner Tana River. They live together, they respect their cultures, they respect the economic activities that are prevailing in those areas. Like if they are farmers, as they do their economic activities in their farms, the pastoralists who are animal keepers will ensure also they ensure they protect and ensure the farms are not destroyed. And as well as the farmers also allow way for these animal keepers to get to the waterways. So we are coming up with a workable arrangement, both the NDMA, who are the team leaders here, as well as the security agencies of all these five counties, to to ensure that our communities live together harmoniously. They are all Kenyans anyway. They might speak different languages, they might come from different backgrounds, but they drink the same water, eat the same grass, those who are animal keepers, and they eat the same food. So Mũnyanyae wa Garissa, Mohamed Ramadan, nĩwakũlya mbaĩ ii sinengane ndaĩa na mũno aithi ma ngamĩla ala matambũkaa isionĩ kĩvathũkany'o kũmanza indo syoo lĩu na kĩw'ũ, o ta ũu mathuthye kũlũlũmĩĩlya mũuo. Nidhamu yetu iwe juu zaidi, kwa sababu sisi ndio tunaopokelewa huku tukisaidiwa, na hali kadhalika pia tunajaribu kujadiliana kuona ni kwamba ni mikakati gani ambayo tutaizatiti kwa lengo la kuwa na njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha mizozo pindi inapotokea. Sababu hii mizozo haiwezi kosekana kwa sababu sisi ni binadamu, lakini la msingi sana ni kupata zile njia ambazo, kwa mfano, kama county security team utakutana na sub county security team, utakuwa ndio first line of response, na hata wale wazee wa amani wawe karibu, ili wakati mtu anapoona kwamba amekosewa, mkazi wa maeneo haya anapoona amekosewa, kuna umuhimu sana wa kuwajulisha wale wahusika wa amani katika sehemu hizo, badala ya kuchukua panga kukata mwingine, au kuchukua mshale kupiga mwingine, au kuchukua bunduki kurushia mwingine. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twĩkwatya kana mũuo nũkwĩsa kũsyokea vyũ ngalĩkonĩ isu, nũndũ mũno Akamba nĩmethĩĩtwe maikũnĩka kumana na ithokoo isu, nũndũ kũvikĩa oyu andũ mbee wa thanthatũ nĩmatiĩtwe nĩ thayũ kumana na ithokoo isu. Na twĩkwatya ũmbano ta ũsu, maũndũ nĩmakwĩtha maisyokea ta tene. Twone livoti ĩngĩ ĩ vano ya kyeva. Mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma kĩsionĩ kya Membley, Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, ewetwa ta ũwaie kana kake ka ũkũũ wa mwei ũmwe kwa nzĩa ya kũkaũma na maeo ngingo na kĩthũi. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho Olive Nduta, nĩ kana mũndũ mũka ũũ ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩko kyu kya kĩnyamũ nũmũtĩsisye kũmwita. Maũvoo meweta kana mũndũ mũka ũũ vau ĩtina nũnamũtĩsĩtye mũndũũme ũngĩ kwa kwenda kũmũũma kyaa na kũmũaa. Mwĩsilĩlwa ũũ nĩ weekĩwa mbĩnĩ, naw'o mwĩĩ wa kana kaa watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya Kenyatta University Funeral Home. Caleb Kyalo na maũvoo. Kĩsio kĩsĩkanĩe ta Membley, kũya Ruiru, kaunti ya Kiambu, kĩko kya kĩnyamũ nĩkĩlivotiwe. Mwĩĩtu wa mũika, ũla nĩ nyinya wa kana kamwe kaũkenge, akĩwetwa ta ũmie kana kake na maeo ngalĩkonĩ sya ũthyũ na ngingo, nginya kesa kũtiwa nĩ thayũ. Tumepatwa na mshtuko kubwa sana kupata mama ameuma mtoto wako na amemuuma na hatimaye kwa bahati mbaya amekufa. Sasa sisi wamama, hata kama tunaona hii maisha iko gumu sana, juu hata chakula yenyewe hakuna, lakini kusema hakuna chakula si kusema ati uume mtoto ati akufe. Geuka nikaona mtu amekuja mbio. Mimi nikaenda na safari zangu, nikaingia kwa kina Mama Hope, nikaita Mama Hope. Nikamuuliza Mama Hope, "Shika hii kifunguo uniangalilie huko." Na yeye sasa venye tuliachana na Mama Hope, niliona mtu amekuja mbio. Venye alikuja mbio, akakuja kama ananirukia. Kugeuka hivi alinishika vizuri shingo, hata shingo saa hii inauma. Akanishika kabisa. Nikamuuliza, "Ni nini wewe?" Akaniuliza, akaniambia, "Twende." Kugeuka hivi niliona mtu amenishika vizuri na ako na damu kwa mdomo. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho, mwĩĩtu ũyũ ewetekana ta ũnambĩĩsye kwonany'a tavia itekũeleeka, ta kũtavya andũ kana nũkwenda kũmamina, ĩngĩ kumĩlya ũĩmĩ nza ta nzoka. Amwe ma ene nthĩ makĩweta kana mwĩĩtu ũyũ anaĩ mũkũnĩku mũno kĩmĩkalĩle. Mũũme wake akĩweta ta ũnamũtiie mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũtetheka na kana kau. Nilipatana na huyo mama asubuhi akiwa kwa plot. Alikuwa ameshika landlord wa hapo, anamvuta, anampeleka kwa nyumba. Huyo mama akaniambia nimsaidie kumtoa. Kumsaidia kumtoa, huyo mama akaanza kupiga nduru. Kupiga nduru kumtoa, nikamvuta, kumvuta, kumtoa, kumpeleka kando, akapanua mdomo. Kupanua mdomo, ulimi yake ilikuwa inafanya kama nyoka. Sasa kumwambia, "Hebu toka huku, toka, wachana na mathe, wewe uende shughuli zako." Akaniambia, "Kwanza wewe ukianza kuniongelesha utakufa, you will die, you will die." Maũvoo aa nĩmekĩĩthw'a nĩ DCIO wa Ruiru, Jeremiah Ndubai. Mwendo wa saa 9 adhuhuri, tulipokea habari kwa wananchi kwamba kulikuwa na mama alionekana akitoa manguo ambayo ilikuwa imelowa damu kwa nyumba yake. Baadaye polisi tulienda pale, tukashuhudia ni kweli kulikuwa na mama alikuwa anadhaniwa alikuwa ameua mtoto yake, na mtoto alikuwa na majeraha kwa uso, na ndipo tukamkamata na kumleta hapa kituo cha polisi ili kuendeleza uchunguzi. Pia ningependa kusema ni kwamba yule mama ni kama alikuwa anaonekana kama ako na shida ya kiakili, na baada ya uchunguzi ndio tutaweza kujua kama atafunguliwa mashtaka. Kumbuka ya kwamba iko ile kitendo kinaitwa infanticide kwa Kiingereza. Mama akishajifungua kabla miezi 6 kuisha, wanakuanga sana sana, wanakuwa affected na ile tendo la uzazi. Volisi nĩsyoosaa mwĩĩ wa kaũkenge kau na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ, na vala mwĩĩtu ũsu weekĩwa mbĩnĩ ũkunĩkĩli mbee ndũtwaĩw'a. Lakini tunaomba hii serikali, hata kama tumemchagua bwana, hii maisha imekuwa gumu kabisa, kabisa, hii maisha imekuwa gumu. Lakini hatusemi tutauma watoto ndio maisha ikuwe rahisi. Lakini angalau hata huyu mama mwenye ameuma mtoto ni youth, ni msichana mdogo sana. Ni Gen Z. Sasa unaona kama angepewa kazi, hata kama angeshikwa na hiyo depression, angeuma mtoto. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwakũlya silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana ilovia sya kaunti nĩsyalekw'a, nĩ kana kũkĩlya silikalĩ sya mĩtiũko, kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ nĩwaumw'a ũndũ vaĩlĩte. Aineenea ngalĩko sya Mpeketoni kauntinĩ ya Lamu, mathikonĩ ma mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩsu mũtũtia Raphael Ndung'u Munya, Mwangangi ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ndĩkavĩtũkĩthye mwĩao wa kwambĩĩsya kumya koti kwĩ makanisa, aiweta kana ĩkanisa nĩyaĩlĩte ũnengwa ũthasyo wa kũthũkũma ĩtekumw'a koti. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma kĩsũanĩ. Aneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma ũla ũnaĩ mũnini wa ngavana wa Lamu, Raphael Munya, na kĩla kyatwaĩwe ngalĩko sya Mpeketoni kauntinĩ ĩsu, Mwangangi nĩwamũweta Munya ta mũtongoi ũnasukumĩsya vanene kwaĩlw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũko, vala yu Mwangangi wamĩthingĩlĩlya silikalĩ nene kũkwata mbau vanene silikalĩ sya mĩtiũko aikũlya ilovia sya kaunti ivikĩĩe kũlekywa nĩ kana ene nthĩ maeke kũũmĩa. Nenda ũsevuswa ĩ nasye twĩ kũũ Lamu tũimumaasya Deputy Governor wa Lamu, Bwana Munya. Munya nũnendaa mũno maũndũ ma county governments, kana devolution, kana ugatuzi, kana serikali sya mĩtiũko. Lakini oyu tũineena twĩ na karibu myei 4 tũtakwata ndululu. National government nĩkũĩva athũkũmi moo. Counties sitũ siendee kũũmĩa. Kĩndũ kĩla Munya ũnendaa mũno nĩ maendeeo ma andũ maitũ kwĩsĩla kwa serikali sya mĩtiũko. Nĩwakũlya ũthũkũmi ũvikĩe kumw'a kwa wĩananu nthĩnĩ wa silikalĩ syonthe syĩ ilĩ nĩ kana ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o maeke kũũmĩa, ĩndĩ mavikĩe kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Kwoou no nĩkũlya serikali nene kwa ndaĩa, tafadhali. O mũitũmĩkĩa serikali nene, manyai kwĩ serikali sya county. Kwĩ o na andũ asyai mena syana, kwĩ andũ mena mahitaji. Kwoou ĩla serikali sitũ sya mĩtiũko syekala mbee wa myei 3, 4, andũ mataĩvwa, kana andũ maendee na ũng'ang'ana kũmanthĩa andũ maitũ ndawa, kũtemea andũ malelũ, kana kũetea andũ kĩw'ũ, kĩndũ kyu ti kĩndũ kĩseo. Serikali nene ĩsisye kĩndũ kyu. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwaweta kana mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kwenda kumya koti kwĩ makanisa na nyũmba ingĩ sya ũthaithi wĩalĩte nĩ kwĩthĩwa nyũmba ii nĩsyĩyũngamĩaa na kũtethya ene nthĩ ala matetonya. Kũlya ĩngĩ Kenya Kwanza kwa ndaĩa, nĩmũnookie ũtongoinĩ, mũtongoew'e nĩ kanisa, mũtongoew'e nĩ religious organizations. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, ĩnonie mũyenda kwenda kumya kodi makanisa. Kĩndũ kyu ti kĩndũ kĩseo na kĩitethya nthĩ ĩno. Makanisa maitũ kana religious organizations in Kenya membwaa na syĩndũ sya kũete charity, syĩndũ sya ũtethya ngya, syĩndũ sya ũtethya ndiwa, syĩndũ sya ũtethya asyai ala maitũ akũũ matiiwe nĩ syana syoo kana matiiwe mate na andũ mamatethya. Nĩwakũlya mavikĩe kũnengwa ũthasyo ũla waĩlĩte kwa kĩla ũkweta kana makanisa nĩmanaũngamie vanene na silikalĩ ya Kenya Kwanza na mayaĩlĩte kũmavinyĩĩa kwa kũmaumya koti. Kwoou mwamekĩĩa kodi, yĩmaanisya syĩndũ isu mayĩka, na i syĩndũ isu serikali either ya county kana national tĩikũnaa. Kwoou kumya kodi, tĩsiumya kodi Kenya weethĩa nĩ ti koti ũla ũvw'aa ta koti wa kawaida, nĩ ta koti wa kwenda kũũmĩsya. Kwoou tĩikatate, nĩngwenda ũtavya ĩngĩ, KK, Kenya Kwanza na their larger friends, tafadhali, tũikatate kwambĩĩa kwasya atĩ ũtax makanisa, twaekana namo maendee kũna wĩa mũseo wa Ngai ũla methĩĩtwe maikũna. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ nĩyaumya wĩtano kwĩ athũkũmi ma imanyĩsyo nene ala me mũkomonĩ metĩkĩle kũsyokethya mesanĩ ya ũneenany'a kĩthitũnĩ kya kũthĩnĩkĩa mavata moo. Mwandĩki mũtĩnĩka wa kĩsomo kya ĩũlũ Beatrice Inyangala nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũnenga athũkũmi aa mawĩthyũlũlũko maseo ma kũthũkũmĩa kavinda kala me wĩanĩ woo. Athũkũmi aa mevo ma lecturers mambĩĩsye mũkomo kwĩ ĩyoo mayenda mongelwe mĩsaala, kwambatw'e ndeve, katĩ wa mavata angĩ. Ben Mũsaũ nũkũelesya mbeange. Aineena kavindanĩ ka kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embu, mũandĩki mũnene nthĩnĩ wa kĩsomo kya imanyĩsyo nene, Doctor Beatrice Inyangala, nĩwendaa alimũ ma imanyĩsyo nene metĩkĩle kũneenany'a na serikali nĩ kana kũmina mũkomo ũla matwaĩĩsye. The government is determined to offer university staff good terms of service that can allow them to dispense their services in a comfortable working environment, because our universities play a very critical role of developing the manpower that we require to achieve our development aspirations. It is on the basis of this that I urge the teaching and non-teaching staff of all our public universities to agree to return to the negotiating table and discuss with us the most practical and reasonable way of resolving the prevailing standoff. Ũneeni wake ũyũka kavindanĩ kaa alimũ ma imanyĩsyo ithi, o ũndũ ũmwe na athũkũmi angĩ measya no nginya serikali ĩanĩsye maũndũ ala mekwenda. It is our view, and we are fully persuaded, that our lecturers and non-teaching staff are patriotic Kenyans, and that they'll put the interests of the nation and our students first and reach an agreement with government with a view to returning to work. But let me also emphasize that all is not doom and gloom. The government and the two trade unions, UASU and KUSU, have reached agreements on a number of issues. At the level of UASU, I'm pleased to share that the two parties have reached consensus on five key issues, namely retirement age, a 7% basic salary increment, car loan and mortgage scheme, annual leave, and the establishment of a national implementation committee that will monitor the rollout of a newly signed collective bargaining agreement. O ĩngĩ nĩwaendeea na ũtetea mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya imanyĩsyo sya ĩũlũ, aiweta ta wa kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a ona ũla umĩte mĩsyĩ na ũkwati mũnini vaa Kenya nĩwakwata kĩsomo. Kwoou aithuthya ene ianda onthe sektanĩ ĩno meyumĩlye kũnengana mawoni moo ĩũlũ wa mũtalatala ũyũ mweũ wa ndĩvi ithi. As government, therefore, we are determined to build momentum on these milestones that we have achieved so far to resolve all the other issues amicably. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, maovisa ma volisi vamwe na ala ma Isalo DCIO kĩsesenĩ kya volisi kya Lang'ata nĩmaendeee kũatĩanĩa na maũvoo vamwe na kũkwatany'a maũkũsĩ ĩũlũ wa syĩko mbingĩ sya kũvulũkwa kwa aki sya ene nthĩ ta ũng'ei na kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ kavindanĩ ka kyathĩ kya Kamba Festival kĩla kĩnatwaiwe Carnival kwĩ Wathanthatũ mũvĩtu. Kwĩanana na ũkũsĩ ũla mwandĩkĩthye kĩsesenĩ kĩĩ nĩ eĩtu vamwe na aandĩki ma maũvoo ala manaũmĩiw'e na kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, maovisa ala matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa syĩko ii meweta nĩmeũthi na mbee kũmekĩa kĩthiminĩ ombany'a ma kyathĩ vamwe na andũ ana ala meũkonanw'a na kũũngamĩa syĩko ii sya kĩ-nyamũ ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩu. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Makoani ma ene nthĩ eĩtu kwa aũme kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ na kũvũwa vamwe na ũng'ei mokonĩ ma mbũlĩli kyathĩnĩ kya Kamba Festival Wathanthatũ ũvĩtie nĩmaendee kwingĩva. Amwe ma eĩtu ala meũweta nĩmananyamaĩw'e kĩ-mwĩĩ nĩ mbũlĩ syĩsĩkĩe na ila inaĩ kyathĩnĩ kĩĩ ta mabaunza nĩmaelesya ũito wa ũvuku ũla manesĩlile. Personally, I got harassed sexually by a bouncer. It was really sad. I confronted him and what he told me is, yeye ni serikali, hakuna mahali ningempeleka. He actually went ahead to tell me that atanipatia namba ya mkubwa wa polisi wao nimreport. There's nowhere I would take him. And he also harassed my friends. Yet we were at VVIP section for at least a better treatment and security. It was really sad. It was really sad. And he was targeting women alone who didn't have company of maybe people to protect them. As for me, I expected a fantastic night, but I was harassed, and the guy harassed me in a way that it traumatized me since I'm a victim of harassment in my childhood. So it affected me so much. And when I saw Mary Musyoka, she's my friend, she posted something on TikTok, and that encouraged me to speak out because I was afraid of talking because it has traumatized me. But due to her talking publicly, it made me come out and report it, and she encouraged me to come and report, and that's why we are here at Kwĩanana na OCPD wa Lang'ata Mwandu Monica Kimani nĩ kana syĩko ii nĩ mbandĩkĩthye na nĩũendee kũkwatĩana na mũvĩa wa ĩsalũ kũmantha aki wa eĩtu aa, ũla wamina kũĩkĩĩthya mabaunza aa nĩ athũkũmi ma mwĩĩtu ũmwe wĩ nguma mũtandaonĩ wa TikTok kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. I confirm that this afternoon we've received two reports from two individuals who are female and who have made a report that on 14th, that is last Saturday, 14th of September 2024, at Carnival Grounds while attending the Kamba Festival night, they were sexually harassed by an individual not known to them, but he was captured on camera. And having made this report this afternoon, the police have started their investigations. Nĩ syĩko ila syandĩkĩthw'a ũmũnthĩ ĩtina wa Seneta mwoloote Tabitha Mutinda kwĩw'a kĩĩo kĩĩ, vala wakũlya ala meũkonanw'a na syĩko ii moswe matambya mai ma kĩ-mĩao na aki ya kĩla mwene nthĩ ũla ũnanyamaĩw'e ĩinengwa ndaĩa. Walete wale culprits to book, because sisi kama viongozi lazima tuhakikishe ya kwamba tumeona wameletwa hapa behind bars. Watueleze hiyo nguvu ambayo wako nayo ya kuwa wanaweza kuwa wanaharass watu na sheria isiwachukulie mkono, ndio tuweze kuelewa. Na no mũvea ta organizers, mo nĩmanĩkie apology. Lakini nasya atĩ nĩ ũthũku kũtw'ĩka andũ meĩw'a nĩmo me above the law, wĩse kwĩthĩa vai ũndũ mekwa, na wĩse kwĩthĩa nĩmakũharass eĩtu anini. Nĩ kĩndũ kya huzuni mũno, na nĩnĩsĩ kana na support ya Madam OCPD wa vaa Lang'ata, Madam Monica, ũla twooka na atũthokya nesa na atũnenga desk ya kũreport syĩndũ ino, aũme asu me atatũ nĩmakwetwa vaa. Yu maovisa aa nĩmeũthi na mbee na kũkũlya makũlyo momũ avangĩthya ma kyathĩ kĩĩ vamwe na mwĩĩtu ũũ wĩ nguma wa TikTok kuma Ũkamba, no kana kũĩkĩĩthya ũw'o nĩwakwatĩkana. The lead ile tunapata ni kuwa ni bouncers wa some TikToker. So hiyo ni lead nzuri ambayo mimi pamoja na DCIO wangu tutafuata, na kwa muda usiokuwa mrefu, I know we'll have the results. Na it is very bad wakati wasichana wadogo kama hawa, hawa ni watoto wetu, they cannot enjoy themselves. Hawawezi kufanya kile kiliwaleta kwa sababu kuna wanaume, na nimeona kwenye hiyo kamera ni wanaume watu wazima ambao naamini ni watu wana boma zao pia, wanaweza kufanya usiku wao uwe usiku ambao hawakutarajia. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Aya, tweteele ũkunĩkĩli tũmanye ũw'o wa ngewa isu. Na tũendete ũthyũmũonĩ, maũtũmani makuvĩ ve mũndũ ũkwĩtwa John Mailu yasya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaũmina ngya etha nĩkwenda kumya koti makanisa na aĩmi. Nake Shadrack Mũsango akasya, hiyo ni story tu, hawa watu wapeleke ngamia kwao, hawananga heshima, ni kuenjoy watu, watoe wale wako kwa msitu na ngamia ndio tuongee. Enene ĩla ngewa ya mũkutano kana ũmbano wa mũuo kũya Mwingĩ. Na ĩndĩ nake Redemptor Mwende Malũsĩ yasya, ũmanye maneenaa ũu na mayĩkaa ũndũ maweta, o ĩla ngewa ya ngewa sya mũuo kũya Kĩtui ngamĩle. Na ĩndĩ akatwamba ũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Kalivũ twende na vilingi. Makundi mate ma kĩsilikalĩ matongoew'e nĩ ikundi ya IMLU nĩmamwenda Inspector mweũ wa volisi Douglas Kanja amine mĩtuo mĩthũku mũvĩanĩ wa volisi. Maiweta kũvikĩa oyu atongoi ma makundi aa vamwe na atetei ma aki sya mwene nthĩ mbee wa kana 60 nĩmatiĩtwe nĩ mathayũ mokonĩ ma volisi kwa kĩlungu kya myaka 2 mĩvĩtu. Ovisa mũnene wa ikundi ĩĩ ya IMLU Wangechi Kahuria eenda maovisa thanthatũ ma volisi ala meũwetekana ta manaũmĩisye mũmanyĩw'a, kana manamũũmĩisye mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya multimedia Trevor Mũrĩithi mekĩwe mbĩnĩ. Kavindanĩ kau, o tondũ Angelina Musee ũkũlivoti, nĩ kana Kanja nĩwaya kĩthitũ kya wĩa ũmũnthĩ, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ President William Ruto, State House. Ĩtina wa Douglas Kanja kwĩthw'a kĩthitũ na kwambĩĩsya kũthũkũma ta Inspector General wa volisi vaa nthĩ ya Kenya, yu President William Ruto nĩwamwenda avikĩe kũthũkũma na kũtongoesya mũvĩa ũũ kwa kũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Today, we witness yet another occasion when our National Police Service is granted a new commander. And I want to tell the National Police Service, in Mr. Kanja, you have a seasoned leader, a disciplined career police officer, and a dedicated Kenyan. Kanja na ũla ũkwĩthĩwa aithũkũma kwa kĩlungu kya myaka 4, vala yu walika ovisinĩ ũũ ĩtina wa Japheth Koome kwĩthĩwa atiĩe wĩa mweinĩ wa 7, vala mwanya ũũ wĩthĩĩtwe ũikwatĩwa nĩ Gilbert Masengeli, nĩwakũlw'a kũkwatĩanĩa na mĩvĩa yonthe nĩ kana ũsesei kwĩ ene nthĩ ũvikĩe kũkwatĩkana. To Mr. Kanja and your team, you have a very able team of commanders that will work with you. You have commanders of other services that are going to work with you as we build our security sector that is coherent, that is synergized, that is working together to secure our country, to provide safety for Kenyans, their lives, their property, their children, their investments, and to keep criminals and crooks and terrorists away from our country. President William Ruto nĩwamwenda Karanja kũthũkũma e mũamba na makomanda ma volisi na ene ianda maũndũnĩ ma kĩũsesei, kũmathũkũma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana ve na ũsesei wa kwĩana na nĩmavikĩe kũkitana na syĩko sya kĩũmamai. You will work with your colleagues in that space as we continuously look at how to ensure that our security men and women have the space, latitude, capabilities to be able to keep our country safe. O na wĩ o vo, makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩmakũlya Karanja avikĩe kũmina syĩko sya maovisaa ma volisi kũmaũmĩsya na kũmoaa ene nthĩ vala maweta kana mainyiva andũ 60 na ala nĩ atetei ma haki sya mwene nthĩ nĩmavikĩie kũtiwa nĩ thayũ kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ mbĩtu. We wish to express our disappointment over the current state of civic space in Kenya, which is still troubling, even as Kenya joined the other countries in celebrations of the International Day of Democracy on the 15th of December this year. The state has, over the past 24 months, of course, since the coming into office in September 13th, 2022, demonstrated that they have no regard for the constitution, independent oversight bodies, and the civil society. We have witnessed unprecedented impunity in the running of public affairs, which has therefore affected the protection of civic and democratic rights in the country. Makundi aa matongoew'e nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ya IMLU na ũla nĩ Wangechi Kahuria nĩmenda maovisaa ma volisi thanthatũ na ala maũmĩisye mũmanyĩw'a wa kĩmasyo kĩnene kya multimedia mavikĩe kwĩkĩwa mbĩnĩ. As recent events have demonstrated, such as #RejectFinanceBill2024 protests have shown, extrajudicial killings, arbitrary arrests, and abductions by state actors have become far too common. We are affirming our stance that these violations must end. We will continue to hold security agencies accountable for their actions and demand justice for those whose rights have been violated. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ala mekalaa ĩsakinĩ masokonĩ kĩvathũkany'o nĩmendeka kũĩkĩĩthya kana kũla mekalaa nĩ kwaĩlu nĩ kana kũsiĩĩa mbanga na mĩisyo ĩngĩ. Ũu waneenwa nĩ Cosmas Ngula Masesi, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa wodi itano sya Matungulu, kavinda kala watwaĩĩsya syĩkalo na maovisa kuma silikalĩnĩ nene na ya kaunti ya Masakũ vamwe na ene nthĩ kuma Kangundo na Matungulu kwosany'a mawoni ĩũlũ wa kwaĩlya isaki isionĩ kĩvathũkany'o sya Masakũ. Masesi aweta kana ve waĩlu isaki syĩthĩwe na ũtheu mwĩanu kĩeleelonĩ kya kũsiĩĩa maũwau ala mokanasya na ĩko. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Na Cosmas Masesi nĩ kana syĩkalo isu sya kũtetheesya ene nthĩ ala maumĩte ũkwati mũnini na kũmaĩlĩlya mawĩkalo moo nthĩ maũndũ makonetye ũseseei na maũndũ angĩ ma vata ta kĩw'ũ, kwĩthĩwa methĩawa na mathĩna maingĩ ala memekũmbĩla nthĩnĩ wa mawĩkalo moo. Na syo ũmũnthĩ twĩ vaa tũkomanĩte sub-county ilĩ nũndũ wa representatives maumĩte national, mokĩte kũisya ũndũ national government ĩkwatene na county na World Bank matonya ũtetheesya ene nthĩ aa ma mapato manini mekalaa kwa nyũmba ii syenda ikala ta sya slums, ũndũ matonya ũmatetheesya kwenanga, kwĩthwa nyũmba nzeango, kũsisya issues sya security within the slums, ona ngewa ya kĩw'ũ, ngewa ya maya mũno vyũ, ona ngewa ya waste management within the slums. Kwoou ĩ initiative nĩ nzeo mũno vyũ. Kĩla kĩendee ũmũnthĩ nĩ public participation, nũndũ at the end of the day vena kũtũmĩa mbesa kwa mwene nthĩ, na ĩndĩ ona involvement ya mwene nthĩ mew'e mawoni moo. ta ene nthĩ aa mekala kũu kwĩ slums mena mathĩna maũ na menda matetheew'e ata nĩ silikalĩ. Vai makũlya ene nthĩ ala mekalaa isakinĩ maĩkĩĩthye kana mena mawĩthyũlũlũko maseo, na mũno mũno kũlũnga maũndũ ma ũtheu ala matonya kũmaetee mĩisyo yĩ kĩvathũkany'o. Kya mbee, nĩ kwĩsũvĩana na mowau ala matonya ũmekũmbĩla, kwĩthwa isaki mbingĩ syĩkũmbĩlawa nĩ mathĩna ma mowau na kwĩthĩwa kũngĩ kũtetheewa kwĩ kũtheu. Yu ta vaa Matũngũlũ twĩna areas kalivu ina itano, twĩna Vangala, twĩna Kyandĩlĩ, twĩna Katulu, na ve Mũka Mũkũũ. Syonthe no tũkũlye andũ ala twĩkala ku, ene nthĩ ala meku maĩkalye isio syĩ ntheu, na ĩndĩ ona etha vatonyeka, kwetha kwĩna need ya kũetwa ila pits, no tũmaete wĩthĩe nĩtwamatetheesya kwĩkala isio syĩ ntheu, nũndũ wa kwĩthĩa ĩla mwekala mwĩ atheu nĩmwevetenganaa maũndũ maingĩ ta mowau, na nĩkwĩthaa syĩndũ mbingĩ ila twetha twekala kĩkonĩ, na nĩtwĩsĩ kana health kana cleanliness next godliness. Kwoou nĩmũthuthya mũno andũ maitũ ala me nthĩnĩ wa syĩkalo sya mũthemba ũũ tũkalye kwĩ kũtheu, na ĩndĩ mũno mũno vala ve na thĩna, county government twĩ vakuvĩ nũndũ wa mũtetheesya. Mũvango ũla wĩvo nĩthanasya kana kĩtongoew'e nĩ national government pamoja na World Bank na county government nĩ kũseũvya mũno mawĩkalo ma ene nthĩ ala me nthĩnĩ wa slums, mambatangw'e vanini wĩthĩle no mekala o ta andũ ala me na, nũndũ wĩa wa silikalĩ mũnene nĩ kũsũvĩa mwene nthĩ maumw'e nthĩnĩ ya kũu mĩkalo ĩsu nthũku, nyũmba ite nzeo mũno, maseũvĩw'a nyũmba nzeo na maambatĩw'a living standards. Ngivai mathuthya kũĩkĩĩthya kana nĩmatia myanya kũla mekalaa kana myako yoo nthĩnĩ wa isaki, no kana kwĩthĩwa na mwanya mwĩanĩu wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbanga ila ikĩtĩkaa ta mwaki, na kwĩthĩwa isaki mbingĩ ivĩsaa, kwĩthĩwa kũte na nzĩa mbĩanĩu na kũtia angĩ mena maũmĩsye kana angĩ kwasya mathayũ moo. Na ĩngĩ nĩtũnoonie o Nairobi ve ĩvinda kũnavĩe nthĩnĩ wa slums, na weethĩla ona kũi nzĩa sya ũlika kw'o. Kwoou tũendee ona ũthuthya mwene nthĩ ala mena kwa vaati kana no ũndũ wa yĩvinda me nthĩnĩ wa syĩkalo sya mũthemba ũsu, ĩla kwĩthwa na syĩndũ sya mwaki, mĩkasa ya mũthemba ũsu mbee makamba kũokoa mĩĩ yoo, mathayũ moo, syĩndũ ila ingĩ nĩ ĩtina. Na ĩndĩ ona nĩtũkũinsist county government, tũtongoew'e nĩ gavana witũ wa Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, tũisye kana kũla twĩna slums nĩkwĩthwa na nzĩa nzeo sya ũlika kw'o, na kwĩna kĩw'ũ, na kwĩna issue sya waste management nĩnzisye nesa vyũ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Tala Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtesya. Aĩmi ma nzũkĩ kuma wodinĩ ya Kĩomo Kyethanĩ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatetheka na myatũ ya kĩũmũnthĩ 200 kuma kwĩ silikalĩ ya Kitui ungu wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na mĩtitũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati kumana na mawalyũku ma nzeve ala makũsĩĩtwe Ũkamba. Aineena na Mũtongoi TV, avisaa mũnene mũvĩanĩ ũsu David Soi Masai, na ũla watongoesya ĩseso ya kũnengane kwa myatũ ĩsu, nĩwaweta kana ĩtambya ĩsu nĩ kumana na kwĩthĩwa mawalyũku ma nzeve methĩĩtwe kaingĩ mayĩkĩa mũĩmi wa Kitui ũkyanĩ kumana na ngetha nini, vala wathuthya aĩmi malike nĩmanĩ ya ũĩthya wa nzũkĩ, ĩla waweta nĩyo ĩtonya ũmakwatĩlĩla ĩvinda yonthe vate ngalama syĩ ĩũlũ, nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩ ũkwati. Onesimus Kyalo na ĩlivoti. Ikundi sya aĩmi ma nzũkĩ kuma wodinĩ ya Kĩomo Kyethanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmatetheka na myatũ 200 kuma kwĩ mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko, mĩtitũ na ũthwii wa nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩũkwati. Aineena na Mũtongoi TV, avisaa mũnene mũvĩanĩ ũsu David Masai nĩwaweta kana kumana na mawalyũku ma nzeve Ũkamba nĩkũtumĩte aĩmi aingĩ malika ũkyanĩ mũnene, vala ũĩthya wa nzũkĩ waweta nĩũtetheesya aĩmi aa kũlika viasalanĩ ya ũkĩ no kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati ĩvinda yonthe. Na ithyĩ nthĩnĩ wa mũvango wa FLLoCA, tũendee na kwĩka ĩla twĩtaa katika lugha ĩngĩ capacity building na kũ create ĩla ĩtawa resilience, nĩ kana wĩse kwĩthĩa o vamwe na mawalyũku ma nzeve kwĩthĩwa, o vamwe na maũndũ ma mĩnyao kwingĩva, andũ maitũ nĩmakwata alternative livelihoods. Ũkwĩsa kwĩthĩa, kwa ngelekany'o, waanĩka myatũ ĩna, nũndũ nĩ myatũ ya kĩsasa, wĩ na uhakika kana ĩtina wa kĩla myei 6 ũkaketha ũkĩ waku na wĩtwaa sokonĩ, wĩkwata mbesa, ũla ũngĩ wĩtũmĩa kwaku mũsyĩ, kwa kũĩthya syana kana andũ maku ala wĩ namo mũsyĩ kwaku. Avisa ũũ nĩwaweta kana mũvĩa wake wanengane myatũ ĩ kwĩ aĩmi ala manengiwe movundĩsyo ĩũlũ wa kũmĩtũmĩa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩtina wa ene nthĩ asu kũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmatetheesye na mĩradi ya myatũ. Officers maitũ ala mena ũtũĩka wa ũĩthya wa nzũkĩ nĩmambie kũtangũlĩa na mooka na mavundĩsya group ino twanenge myatũ ũndũ maĩlĩte kũĩthya nzũkĩ, manewe ũtũĩka wa ũndũ maĩle kũtwaa, na manewe ũmanyi wa ũndũ maĩlĩte kwĩka kũlingana na myatũ yoo ũndũ ĩendee. Na ningĩ officers asu maitũ mena ũtũĩka wa ũĩthya wa nzũkĩ, makethĩawa makũka kuma ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmekaa ĩla twĩtaa monitoring, masisye myatũ twanengane ĩendee ata na impact, kana yanenganwe ĩetete ũalyũku mwaũ katika livelihoods sya ene nthĩ ala makwatĩte ũtethyo ũsu. Aĩmi aa nĩmaweta kana myatũ ĩĩ nĩkũmatetheesya na mũno maũndũnĩ ma viasala ya ũkĩ, vamwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwĩsĩla nzũkĩ, vala maweta kana nĩmeũsũvĩa mũradi ũũ. Nzũkĩ syĩthĩaa na faida mũno na syĩthĩaa na benefit nene kwitũ, na ũkĩ ũsu wĩthĩaa mũseo nũndũ ona kwa mavinda kwa mavinda no wĩthĩaa ũkũiita mawau amwe, na ũkĩ wĩthĩaa na profit nene. Ũĩmi wa nzũkĩ ona nũkĩlĩte ũĩmi wa mũndanĩ, wakĩla ũĩmi wa syĩndũ ila twĩmaa, ona ndengũ isu na nzoko, nĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla twoka wakwata ũkĩ mwingĩ, wathoosya nũkwataa vaita, na mbesa ila ũkwataa kuma ũkĩnĩ no ũthooa lĩu nasyo umĩte kũla ũkuma, nũndũ yu ona twaĩma nĩtũkaa ũkwĩsa kwĩthĩa mbua ndĩnaua nesa na tũinakwata kĩndũ. Ĩndĩ ũĩminĩ wa nzũkĩ, veetw'ĩkaa mwaka ũũ tũinakwata kĩndũ, nĩvethĩawa kĩla ĩvinda ya kũketha nĩtũkethaa nzũkĩ. Na wĩ o vo nĩmathuthya aĩmi ala angĩ kũlika ikundinĩ o kana matetheke na mĩradi ĩte kuma kwĩ silikalĩ, na mũno amũika mekũlw'a kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee. Na ĩngĩ ngũthuthya wana youth, oyu government ĩtethya andũ ala me katika ikundi. Kĩla nũseo kĩla mwana youth alike kĩkundinĩ, na mũno mũno tũkalika kĩkundinĩ kĩĩ kya ũĩthya wa nzũkĩ, nũndũ kyo nĩ kilimo biashara. Vate nzũkĩ twĩ na syĩndũ mbingĩ mũno tũtatonya kũkwata, na tũkwĩthya ũĩthya wa nzũkĩ, tũkethĩa tũtonya kumya mawavu, tũkaseũvya ivũla, tũkaumya mawavu, tũkaseũvya mauta, ũkethĩa no tũendee na kwĩ benefit kĩ biashara na kwĩthĩa twona income. Masai nĩwakũlya aĩmi asu kũsũvĩa myatũ ĩno ĩla nĩmalea silikalĩ no kana kũmĩtũmĩa kwa ĩvinda ĩasa, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendeea kũthũkũma mwene nthĩ kwĩsĩla mĩlati ĩla mwene nthĩ ũkwenda. Myatũ ĩĩ yavikĩa na kũnengwa ikundi ilĩ, na kĩla kĩmwe kĩna amemba 100, vala kĩla mũĩmi ũkwĩnũkaa na myatũ ĩna. Ala onthe meũkwata myatũ nĩmamanyĩĩtw'e kana ũsũvĩi wa myatũ ĩĩ wĩ mokonĩ moo. Na kwoou kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana vala ũkũthi kwanĩka myatũ yake nĩvaĩlĩte kwĩtha vandũ secure, vandũ ĩteng'ewa, kana vandũ ĩteũka yanangwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ndĩlivota Vilingo Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Kĩomo Kyethani, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Na mũthya nĩ kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya ene nthĩ mekale na mũuo na kwĩmĩĩa ngwatanĩo. Amwe katĩ wa atongoi anyanya make ma vakuvĩ matongoiwe nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyutu na ũla waĩ ndongoi ya aka Laikipia Kate Waruguru nĩmamũtetea Gachagua kumana na mũvango wa kwenda kũmũvetanga ovisinĩ. Nyutu aiweta wĩto wa Gachagua wa kwenda ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ĩkwatane ti kwĩvathũla na malembeta ala angĩ Kenya maneenea mathikonĩ ma mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Lamu, mũtũtia Raphael Ndung'u, kĩsionĩ kya Mpeketoni. Na mimi nasihi watu wote waendelee kuishi kwa amani na wote wapendane. Hapa Lamu ndio kwetu kwa kila mtu. Hakuna mtu wako na boma ingine. All those who are here, this is your home. Let's live with everybody, irrespective of this or that community. We are one people, one country. It is good for us to live in unity and peace and harmony. Na tumefanyia hii siasa, tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama, nakuangalia, wewe ni ndugu yangu. Tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema. Si ni kweli? Naibu rais hajawahi hata siku moja, na kama kunaye aliyemsikia anikosoe, hajawahi hata siku moja kusema kwamba mlima uungane, pwani wasiungane. Jibu ni kwamba mlima waungane, pwani waungane, Nyanza waungane, halafu sote tuje tuungane kama Wakenya. na kwa hivyo nadhani si sawa. Hata mataifa, hata bara huungana. Tuna African Union, tuna European Union, tuna United States of America. Itakuwa ni makosa ikiwa sisi kama Waafrika tutasema tuungane as African Union, halafu European Union watuambie kwamba tunafanya makosa kwa kusema sisi tuungane. Na kwa hivyo muungano tunaotafuta wa Mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane, ndipo nyumba zote tena zije pamoja. Na hayo mambo ya one man, one vote, one shilling, huo ni mjadala ambao utakuwepo. Wale wanaosema one man, one vote, one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer, 1 shilling watakuja tujadiliane. Twĩminĩa vau nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a naitũ vilinginĩ wa maũvoo. Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo nĩ kũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane wa kyumwa tweekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa saa 3 sya ũtukũ. Kwa oyu tiwa nesa.